Abang L bersama Bunda Lesti dan Papa Rizky Bilar hari ini hendak menuju Uzbekistan Turki, di mana mereka sekeluarga terbang subuh tadi untuk liburan bareng keluarga kecilnya. Dengan menaiki pesawat, Leslar pun akan segera menuju tempat liburan. Tak hanya mengajak Abang L, namun Leslar ajak serta Malika dan juga Cici Mary beserta semua sahabat untuk ikut liburan bersama. Lesti dan Rizky Bilar juga akan berkunjung di kediaman saudara Cici Mary yang berada di sana. Tentunya Abang L juga akan ikut menginap di rumah saudara Cici Mary. Padahal tak lama lagi Bunda Lesti akan ikut konser besar yang diselenggarakan oleh Pak Rudi Salim. Takut nanti Bunda Lesti kelelahan hingga batal lagi untuk tampil di acara konser tersebut, yang pastinya sudah sangat ditunggu oleh semua fans Leslar. Tetapi semoga saja Leslar liburannya tak terlalu lama sehingga Bunda Lesti bisa istirahat untuk mempersiapkan diri tampil di acara konser.